Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Yah, selamat mai menyadi selamat begulai baru kitai ba channel RTC tu menyadi channel ensera enggau jerita tuai. Terima kasih menyadi laban kita semampai rindu ke ensera-ensera kelebih agi ensera Danji Panggau Libau ke debai aku menyadi. Nya alai aku ngemai tusun ke enam ensera Keling menyadi ke ngelawa menua Raja Naga Tasik tu menyadi. Au aa laban ba genteran kelima Aku ninggal kita ba sentang tudah uncha ke ka niki ngagai langkau orang sebuah da menyadi. Sepengudah iya ke ninga randau lelaki enggau indu nya. Nya alai menyadi. Lebuh iya ke ninga randau lelaki enggau indu nya ke tah nyelai munyi nya da menyadi. Pia mega lelaki enggau indu nya didinga mega nyu benung benyut ke anak ke agi mit amat. Nya alai tudah uncha lalu. Nguji nama kediri empu ngagai langkau nya. Nyadi maya nya menyadi sida Keling endang udah di rumah panjai din. Sida mega alit ati beratika meda Uncha lalu empai datai. Tang kitai ngenang Uncha dulu menyadi au laban Uncha ka tama ngagai langkau seduai dua melaki bini ke benung berandau nya. Nya meh udah nya ngangau Uncha. Menyadi pia deka jaku. Aku tu menyadi Uncha. Uncha tu. Bisi dia tak menyadi pia deka jaku tau aku tama. Ninga orang ke bisi ngangau dia da lelaki nya tadi menyadi lalu muka. Muka pintu nyenguk da iya tu tadi peda ke tubuh siku. Benung bediri di luar. Lalu menyadi maya nya endang segi malam. Taja pen pia menyadi mua anak entu tak dipeda semina tubuh ke dipeda bisi bediri ba mua pintu. Oh lalu menyadi lalu. Kami tu tak belangkau kediri tu ti ka ke rumah panjai tau mega. Ih nadai ngawa menyadi lembau endar aku ke rumah panjai. Kala aku ke mansa ba seduai nya alai aku nyu kira nganti diri ditu mega nya laban hari ke nyudah malam. Pia ke tudah uncha bejaku ngagai lelaki nya tadi empai lalu madah ke utai da menyadi empai lalu nyebut utai ke patut ngagai lelaki nya. Ninga nya munyi nya nya lelaki lalu ngasuh uncha tama. Au tama menyadi tama nadai ngawa nadai salah tama. Pia deh ku jaku. Ninga manah amat jaku lelaki nya nya tudah uncha lalu tama menyadi ngagai langkau munyi ku aku ke ngelama tu ba siti-siti endur menyadi ukai semua orang ke jai. Endang segi bisi mega orang ke manah. Enda nyalah baka kitai ke bumai mene menyadi uhh mega belayan padi bisi ke manah bisi mega ke nya enda. Pia mega bisi ke bampa bisi mega enda. Nya alai, sepengudah tudah uncha ke duduk dia dia tadi menyadi ada lalu ditunga dua iku melaki bini nya. Ndai lapas duai di empai tinduk da menyadi. Orang bukai nama orang bukai duai di enda begulai enggau orang ba rumah panjai da pia ke tudah uncha. Kami duai tu empai lama udah jadi menyadi baru ka setaun lebih tok peda dia anak kami duai agi mit. Nya alai kenuai ke ngentak kediri enda begulai enggau orang ba rumah panjai. Di ke meda ba pulau tu enda chukup tanah. Nya alai belangkau kediri. Pia ku tudah laki nya nyaut tudah uncha. Am menyadi, aku tadi sekira ke enda sengaja menyadi au minta ampun aku. Tedinga ke randau seduai. Laban endi tadi menyadi madahka Kita ke ka nurun ngagai menua orang ngayau. Nama jaku nya munyi nya enda menyadi pia ku tudah uncha. Ngerandau iya deh laban ka nemu. Ih, iga deh enda ninga enda menyadi di sama enggau orang da pulau ditu pia ku tudah laki nya. Nya mah tudah uncha lalu nyaut. Aku amat da pulau tu menyadi tang aku jarang begulai enggau orang nya aku enda nemu. Tu semadi aku ke raya-rayau malam hari tu tebegiga ke utai. Nemu meh aku menua tu menyadi tang aku nya meh nyunda sempat mulai ke diri empu aku din ba ujung pulau kitai tu. Enda ampit berita aku. Pia ku tudah uncha. Enggai madah ka penatai diri empu menyadi kepun tu nya tadi dah enda nemu lagi lebuh seduai empai berandau. Nya mela laki nya lalu madah ngagai tudah uncha. Beketu ko menyadi laban kami udah baum tadi. Kengka ke lelaki dansa depejal pengulu sirat kami. Semua kami enda tau nak nurun bai ngayau mulau ngagai menua Junau semalau lemai pia ko padah iya. Nyadi aku tu menyadi enda nemu aku tu. Enda nemu ka mutuska runding diri empu. Laban aku enda bemunsuh enggau orang nya. Ketambah mega aku suba maya nya agi bujang menyadi meda pendiau Junau semalau lemai tu nyelai. Tentu Junau semalau lemai tu orang ke berantu berani ulih nerebai kediri empu. Enti mensia dini ulih nerebai kediri empu. Pia ku tudah laki nya tadi nyaut uncha. Bah nama ketusah ati kedi dek agi menyadi ti dingai enggau kapa meh deka enggau. Oh enda baka nya menyadi enda baka nya. Enti kami tunda enggau ka depumpung pala ba mua bini anak. Nya nya alai nya pejal ku aku madah kedi tadi menyadi. Ka kami duai bini tu ngerari kediri empu nama utai kena ngerari kediri empu deh. Enti pegila aku enda ngelawa endur gelanggang endur aku nganti nya tadi tentu aku mega deka dijamah deka dibunuh deka dipumpung pala bekeni ku nasit anak enggau bini aku deh. Enti aku enggau orang nyerang numbang ke menua nya, ti aku parai ba menua orang, sapa ke ngidup ngibun bini aku, anak aku dah aku ukai bisi dinding bulu. Ukai bepenemu. Pia ku lelaki nya nyaut tudah Uncha. Kasih amat Uncha ninga nya menyadi nya. Nya alai ninga munyi nya. Dia da tudah Uncha lalu merening mega ngagai bini tudah lelaki nya. Baka ni ko runding indi da menyadi ngasuh dia mupuk kin kini. Nadai aku ngasuh iya mupuk kin enti munyi ko jaku iya nya sapa ke ngibun. Sapa ke enggau aku ila begulai enggau anak aku ke agi mekang meketu. Kemeduai ngentak kediri empu laban kena entu ka saum runding enggau orang kena manah ati. Lama kemeduai udah berunding menyadi ka mupuk mindah ari pulau tu tang nadai daya laban tasik tu besai. Enti nya ulih bedarat bejalai kaki lama kemeduai udah mindah ninggal ke menua tu. Pia ku indu nya nyaut tudah uncha. Nya alai menyadi, ninga nya munyi nya, nya mah tudah Uncha lalu bejaku enggau terus terang madah ngagai dua iku nya. Ngambi kedua iku nya enda tusah ati agi. Menyadi, beketu menyadi. Nyadi, aku enggai enda madah terus terang ngagai seduai di melaki bini laban aku udah nemu ati seduai udah ninga ari jaku seduai di empu. Nyadi aku tu mah uncha manuk banda bujang pegari tampak rita. Anak Keling Gerasi Nading bujang berani kempang ari menua Panggau Libau, Lendat dibiau Jila Isang. Nyadi kami tu menyadi baru datai ba menua tu. Lalu aku mega petunggal Junau semalau lemai ke disebut seduai dinya menyadi. Nya meninga orang ke nyebut munyi nya tada tekenyit seduai dua melaki bini nya. Apo menyadi anak anang munuh kami duai menyadi anang munuh kami duai di petunggal junau nadai nadai anang munuh kami duai. Aku enda enggau orang ku menyadi enda ku enggau orang. Pia ku lelaki nya ninga uncha ke madah kediri empu petunggal junau semalau lemai. Lalu madah keterimpu anak Keling Gerasi Nading menyadi. Nadai orang enda nemu Keling Gerasi Nading bujang berani kempang. Nya meh tudah Uncha lalu bejaku enda menyadi ukai enda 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 aku nganu seduai enda. Dinga penemu aku tu menyadi dinga jaku aku. Beketu ku iya menyadi. Nyadi pagi pekila anang di ngelawa endur orang ke. Nama nya tadi baum gelanggang nya. Enda ibuh kin. Ninga deh menyadi enda ibuh kin. Ih. Nya utai ke nangi ke aku takut aku menyadi laban bala pengulu sirat tu endang sampal sida iya ngagai pintu sepintu ngabas orang pegila menyadi segi ditarit ke orang ke aku tu. Pia ku lelaki nya. Nya alai tudah uncha lalu berunding ninga munyi nya. Aneguai menjadi au, aneguai lagi aku madah ke diutai aku ka kemi dulu pansut enda lama. Pia ku tudah uncha. Kai nama menyadi laban uncha ka berandau enggau apai iya. Nya alai pansut tudah uncha tu tadi menyadi dia deh uncha lalu berandau enggau keling ngena ati. Apai, bisi ninga aku deh apai. Pia ku tudah uncha. Nya menyut tekenyit, tekenyit tudah Keling menyadi nya Keling madah ngagai bala iya ke dia sida ke deruai tinduk deruai. Apai beketu apai, aku empai datai ngagai endur kita deruai dia. Laban aku tu benung mutarka penanggul. Bisi orang ke manah ati ba pugu tanju mua ari sepiak atas kitu ke apai. Uji bediri di ba tanju perening di kelangkau ke baruh kitu. Pia ku tudah uncha. Nya malu pansut. Tudah Keling menyadi lalu engkadah merening ke baruh. Sigi amat bisi meda tubuh uncha. Nya alai apai lalu nama ke terimpu nama andi gat pia deh ku jaku. Apai nyadi lelaki tu enda ke ulih mumpung pala iya apai. Laban lelaki tu enda bemunsuh enggau Junau. Tang iya enda tau enda ditulung apai. Enda tau enda ditulung. Enti enda tau enda ditulung iya lapa deh enda nulung iya dah. Aa nya meh utai ke padah aku apai beketu. Nyadi aku tu tadi deka nukar tubuh lelaki tu. Lelaki tu de nya mah pedih meh ku ka nyebut apai. Enggai lelaki tu enggau orang. Eh ni ku di dia manak ni ku di dia. Laban pegila kitai nachah ke orang ba gelanggang. Semua kitai enda tau datai ngagai gelanggang. Pegila. Pia ku tudah Keling madah ngagai tudah Unching ah Uncha. Au apai aku segi datai pegila ngagai gelanggang. Tang baka ni ku chara aku tu diatu. Ih senang aja nya anak di tinduk ba rumah nya. Lalu lelaki nya asuh naruh diri empu enda orang nemu. Orang nyangka nya laki iya nuan. Tedia aja dih. Pia ku Keling madah ngagai tudah Uncha. Manah enda ga runding Keling nya menyadi. Nya meh tudah Unching lalu nyaut aka iya. Ga dih anang enda bejimat aka kitai enda nemu. Anang tu lalu pechaya ke jaku orang. Pia ko tudah. Tetu tadi menyadi dah. Huh. Tudah Unching bejaku enggau aka iya Uncha. Au adik ni irau anang irau nemu aku ngibun diri empu. Nya alai sepengudah ke ninga jaku apai ke munyi nya. Dia dah tudah Uncha lalu nama ke diri empu baru menyadi ngagai langkau nya. Menyadi beketu. Nyadi malam tu aku tinduk ditu menyadi enggau seduai di menyadi kindu tu. Nya alai pagi pegila enti lebuh orang kan datai kitu ke muka pintu ngiga seduai ngiga nuan kelebih agi menyadi di lalu nyelalai ke diri empu laban aku garing-garing tisi bini di. Haa terus terang ke madah menyadi au. Aku deka garing-garing tisi bini di ngaga diri empu tinduk ba peninduk tisi bini di. Ngambi orang nyangka nya nuan. Ngambi orang nyangka nya di. Mbi kurang ke narit aku. Pia ku tudah uncha menyadi apu. Pama uncha tu menyadi nya. Peda kita pemerani uncha. Apu menyadi. Iga di berani berambun ke nyawa ketegal aku. Enda menyadi enda baka nya, anang baka nya. Di pegila udah orang nya ngemai aku ngirit aku nya baru di ulih ngemansut ke diri empu tang anang guai pansut dulu ari rumah tu laban kami deka nachah ke orang ba menua tu kelebih agi sida ke ba gelanggang. Laban kami nemu maya nya semua pungka lelaki deka ba gelanggang din. Anang irau menyadi. Kami sida apai aku tubuh enam kami endang sigi udah ngenatai kediri empu ba endur tu. Ha. Nya alai menyadi anang pansut-pansut ari rumah tu kingatka. Nyentuk ka aku empu deka niki ke rumah tu baru ninggalka pesan ngagai seduai baru di tau gaga baru di tau lantang. Seagi agi aku empai datai kediri empu ngagai endur tu menyadi anang sekali-kali pansut enggai ke kami saru. Enda alah kami tenyu ngereja nyu munuh mega di empu laban kami kena ngelala mangu memagang. Pia ku tudah uncha menyadi bejaku ngagai lelaki nya. Menyadi, sapa nama andi menyadi ngambika nyamai ku ngingatka, pia ku tudah uncha. Menyadi nyadi nama aku nyimbang menyadi. Nyimbang nama aku. Oh manah menyadi manah nama nya. Nya alai menyadi ku nyimbang. Kingatka jaku aku, anang pansut pagila sepengudah sida naritka aku laban sida nyangka aku nya dei. Enda sida nemu udah anang irau. Pia ku tudah uncha bejaku menyadi ngagai tudah nyimbang. Au mega menyadi au nadai ngawa. Udah nya menyadi nya baru tudah uncha madah ngagai apai iya. Bejaku baru enggau keling ngena ati. Apai. Begetu ku aku tadi apai. Nyadi pegila orang deka narit ka aku apai laban orang nyangka iya kepuak gelanggang. Enti di berati ke tubuh aku enda patut enda ngelala apai. Sida ka mumpung pala aku pegila aaa nya memaya kitai deka nempuh orang ba gelanggang laban tubuh aku mega deka dirit orang ngagai puak gelanggang. Pia ku tudah Uncha menyadi madah ngagai apai iya. Au igat anang irau, au. Ke sema ke jari aku ditanchang orang apai, nadai ngawa nya apai. Anang irau ke nya. Laban enda sida iya patut ulih tepantap ke aku enti kita udah nyendia ke diri empu dah. Pia ku tudah Uncha bejaku enggau apai iya. Au igat nadai ngawa, nadai ngawa, kami nemu, ni nemu ni bagi tubuh adi kami nemu. Tak sema kami kenda sempat muka tali nya anak. Tadi empu meh berunding bakani ke muka ke utai nya laban orang tu engka tak mayuh pegila. Laban ke engka ke dibunuh kitai nya orang semina ke pansut ari rumah panjai. Ke udah dipumpung kitai dulu tu tadi. Laban ke ba rumah panjai tu peda aku agi mayuh tu anak. Endang segi agi mayuh. Au apai anang ngirau ke nya. Nya aja pinta aku pegila. Enti aku empai ditarit ke orang kepuak gelanggang anang guai, anang guai ngelaban. Engka bisi orang lelaki bukai ke ngelepas kediri empu ari endur nya. Nya alai ni di adi Unching. Pia ku terah Uncha menyadi ka bejaku enggau Unching. Tu ku aka bisi ku ninga. Nyadi pegila aka ukai adi. Sepengudah bala orang ke lelaki tama ba gelanggang nya adi kingat ka pagar semua utai nya ngena ubung emas. Ngambi ke sida ke dalam gelanggang nya enda ulih pansut kitai semina belaban dalam nya aja. Pagar adi ngena ubung emas kenya mega di apai. Pia ku tudah uncha. Apu mah pama uncha diatu nah nyu iya nyadi bos kitai nyadi ketuai kitai. Engka nya pia meh ku ati Keling tang iya menang awam nyadi gaga iya laban iya meda anak iya uncha segi pandai ngerintai ke utai berunding ke utai. Baka nya mega deh Junau pegila deh Junau di indai ibuh enggau dalam gelanggang. Di ngereja ke orang ba rumah panjai. Tasat memagang orang kelaki ke ba rumah panjai ke agi bedau. Engka bisi empai tama gelanggang ingat ke nya Junau. Pia ku tudah Uncha menyadi bejaku. Enda tau tinggal orang ke lelaki. Iya kati ti orang nya ke manah ati deh. Ih kitai enda nemu. Tau agi meh kitai kasih ke menua diri empu, kasih ke menua adi empu. Anang ngira nya. Pia ku tudah Uncha madah ngagai tudah Junau. Au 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 nyadi ke bukai nya barang ko dia pai. Aku naka tu aja ke padah ka aku utai ke patut dipadah ka aku. Pia ko tudah Uncha menyadi. Madahka utai ke patut ngagai bala sida nya ngambika sama baum runding sepenemu. Nya. Nya alai menyadi dia meh tudah uncha tinduk semalam-malam nya nganti hari ke pagi laban iya menyadi deka nukar tubuh lelaki nya. Kasih iya ke lelaki enggau indu nya. Mayuh utai ke dajar tangkan iya ngagai seduai dua nya menyadi. Nya alai Arapka tudah uncha tu menyadi ulih nitihka utai ke dikerunding iya. Nya alai mupuk dulu ku menyadi au ninggal kita naka tu ba genteran ke enam tu menyadi. Terima kasih. Mupuk dulu aku.